Сәләм бөтәгеҙгә лә. Хәҙер Альберт ҡайтып етә, Алла бирһә. Бер 30 минуттан килеп етергә тейеш. Мин уже бына бульонымды ҡайнатырға ҡуйҙым. Кисә бешереп ҡуйған инем. Картоф әҙерләп ҡуйҙым. И һалам. Кстати, мин һуғанды ошолай түңәрәк килеш кенә һалам бульонға. Турап һалмайым никогда, ошолай итеп шап төшөрәм дә. И һуғандың ни сыға тәме. Зато аҙаҡ балалар ултырмайҙар, бында һуған һалынған тип. Короче, минең иртәнсәк шулай башланып китте. Сразу же кухнянан. Да бөтөн ҡатындарҙың көндәре шул кухнянан башлана ла инде. Evet, шулай. Бөгөн пятница еще етмәһә. Иш Альберт ҡайта. Ҡайным килгән. Ана инеп килә ята. Ҡайным килгән. Өй тала шикелле былай. Минең лапшам, ҡарағыҙ, мындай һауытҡа һалып ҡуйҙым. Что-то только какой-то бер, ни, бер размерҙа булмаған. Ҡарағыҙ, әле мындай төрлө-төрлө размерҙа йәмһеҙерәк килеп сыҡҡан. Мин теге ҡайна һымаҡ нәҙек кенә итеп ҡырҡа белмәйем. Опыт юҡ минең. Так что ярай, былай да пойдет. Самое главное, тәмле булырға тейеш. Эй, кем ҡайтты? А? Сәләм. Ой, ҡалай ҡурҡыныс булып киткән, ой, йонсоғанһың бит. Ана ҡайным һағынған улдарым килеп еткән. Сәләм. Альфер йонсомаған, шул килеш матур ғына. Альберт капец йонсоған, арыған, прямо йөҙөнә сыҡҡан арыуы, йонсоуы. Наконец-то беҙ өсәүләп обедаем. А то беҙ гел Азалия менән икәүләшеп кенә инек. Альберттың сәстәре үҫеп бөткән, ҡарағыҙ әле Альбертҡа. Нимә күрһәтмәй инде, башланды инде. Ана яратҡан суп лапшаһын бешерҙем. Ут араһына ит бешереп ҡуйҙым. Һарыҡ итен яратҡан Альберттың. Азалия һағынған. Приятного аппетита. Нимә һин отвык, что ли, от камеры? Привыкай заново, ҡара әле. Дуҫтар, представляете, Альберт от камеры отвык. Һин давай, прекращай это дело. Тигән был. О, наконец-то! Дуҫтар, мин үҙебеҙҙең машинаға ултырам. Надоел таксила йөрөп. Ой, Ой, беҙҙең машина киң вообще. Шәп. А то теге таксила ултырып йөрөп, йонсоп бөттөм, Альберт. Таксисттарҙың ни машиналары бәләкәс кенә, мин һыймайым аларға. Беҙҙең машина вообще барыбер киң. Теге һимеҙ йыуан кешеләр өсөн эшләнгән машина. Специальный. Ты по мне скучал? Ты скучал по мне, нет? А? Әллә китә. Әллә китәсе? Һағындыңмы, юҡмы? Ҡара, нисек һағындым, һағындым тиһең. Берәү һағындым, матурым. Бер ваҡыт, Һағындым. бер ваҡытта ла матурым тип әйткән юҡ. Матурым тиһең. Ҡара. Миңә матурым тиһең, наконец-то. Мин дөбөр шатыр әҙерләнеп йөрөйөм. Хәҙер беҙгә ҡунаҡтар килергә тейеш. Ҡара, мынау себендәр мине баҫҡан, минең баштары вообще бесит. Өй тулған шул себен менән. Беләһегеҙ, менән мындай салат эшләйем ҡунаҡтарға. Уже сәғәт 6-ға киләләр, мин һаман да әҙерләнмәгән. Короче, сырой морковьты терка аша үткәрәһегеҙ и сыр терка аша үткәрәһегеҙ ҙә. Шунан һуң, хәҙер. Шунан һуң чеснок ҡайҙа? Шунан һуң чеснок выдавливать итәһегеҙ. Хәтәр тәмле салат, закускаға вообще во. Ныҡ шәп салат. Мощный вообще. Ну, аҙаҡ береһе менән дә үбешә алмай йөрөйһөгөҙ инде. Йәштәргә не подходит. Улар ашаһағыҙ. Шунан һуң һалаһығыҙ майонез. Все. Минең ҡулым таҙа, дөбөр шатыр ҡулығыҙ менән ошолай бутайһығыҙ. Вообще тәмле. Бына ысын әйтәм, эшләп ҡарағыҙ, эшләп ҡарағыҙ. Ышанмаһа. Бына шап итеп, ошолай итеп салатницаға һалаһығыҙ ҙа, шап-шоп. Ҡулығыҙ менән 5 сәғәт ҡалаҡ менән эшләп торғансы. Опять-таки, минең яратҡан овощи в духовке. Короче, огородта ниндәй овощиларығыҙ бар, шуны алаһығыҙ ҙа, дөбөр шатыр ат башындай итеп турайһығыҙ ҙа, әҙерәк кенә һалаһығыҙ подсолнечный май. Вообще еңел рецепт, дуҫтар. Әйтәм бит, огородта нимә табаһығыҙ, шуны алаһығыҙ да, майонезға бутайһығыҙ ҙа. Борос, чеснок һалаһығыҙ ҙа. И духовкаға тығағыҙ, и все. Вообще тәмле. Был юлы мин һалам ошондай листҡа и фольга менән накрывать итмәйем. И все, бына, дуҫтар. Быны әҙерләргә 15-10 минут ҡына ваҡыт үтә. И ҡыҙған духовкаға тығағыҙ. Пока все не подрумянится, сығармағыҙ духовканан. На самом большом огне тотоғоҙ. Нимә килә? А? Шашлык, о, наконец-то доставка шашлыка. О, бөгөн готовый ғына шашлык заказать иттек. Сөнки Альберт ағайығыҙ арыған. Шуға беҙ заказать иттек готовый шашлык. Бына ҡунаҡтарға ҡунағана уже Гөлсәсәк уже распаковывать итеп ята. Үҙебеҙ әҙерләп торманыҡ, шуға готовый ғына шашлык заказать иттек. Кстати, уларҙың шашлыктары ныҡ тәмле, «На огне» тип атала шашлыктары. Улар хәтәр тәмле шашлыктар эшләйҙәр. Теге ваҡыт ҡунаҡҡа барайыҡ, шунда ашап ҡараныҡ та беҙгә оҡшар. Ой, ҡара әле, был нимә ул? Даже компот һалғандар, представляете ме, наборға. Бына, компот, ничего себе. Ҡара. Хәҙер туҡта, хәҙер мин һеҙгә весь күрһәтәм, нимә бар. Салатиктар ҙа бар. Представляете ме? Ә бына был минең яратҡан һуғаным. О, ҡарағыҙ, дуҫтар. Это крылышки мин заказать иттем. Туҡта, хәҙер ашап ҡарайым сразу же. А вдруг ҡунаҡтарға оҡшамаҫ. Ныҡ тәмле. Короче, быны мин ҡунаҡтарға ултыртмайым. Үҙем генә ашайым. Ошондай набор шашлыков. Так, бында ни икән? О, эй, был, кстати, дуҫтар, иң яратҡан минең ләләк люля кебаб. Бына, улар, кстати, на огне, беләһегеҙме, нисек люля кебабты эшләйҙәр? Алар төрәләр лавашҡа. Бына, Сеҙҙе, ай, аса йөрөйнәң башы, теймә минең люля кебабҡа инәң башы. Представляете, люля кебабты ошолай итеп прямо лавашҡа тығып тороп эшләйҙәр. Эй, ҡара, люля кебабтары уларҙың сразу нимә? С овощами. Теге, ни һымаҡ, нимә әле ул? Шаурма. Шаурма һымаҡ, точно, прикиньте. Ох, бына, дуҫтар, минең овощи в духовке бешеп сыҡты, ҡалай матур. Яшәп ҡалыйыҡ, янып ҡалыйыҡ. Был тормошта игелекле эҙҙәр салыйыҡ. Мин дә йырлайым, Жамбо. Хәҙер мин дә йырлайым. Нигә үтә кешелекле уйға салып сәғәт суға?